Hidup itu nikmat, kopi pun juga nikmat. Kenalin, ini gua yang selalu sibuk. Tapi sesibuk apapun, gua selalu ingat kopi kapal api. Kopi kapal api itu istimewa. Saat pahit kau telan, kau akan mendapatkan sensasi manis di akhirnya. Tak ada yang dapat meracik kopi senikmat ini. Kapal api bisa. Dan kini beli 10 gratis 1. Ini baru kopi gue. Jelas lebih enak